it's time to start the show. Lost my heart and lost my soul. Now it's time that you don't know. Lost my mind and lost my goal. Not giving in. Já, já, já. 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 Já, já, já.
Heyrðu, bara kappa hérna þettir. Náðu þið tvöndu. Heyrðu, Steppi. Það ég horfður á ofan. Þú bara úr á ofan. Úr á ofan. Það sækja. Ok, hættu frá. Já, kannski bara setja. Úr að segja, á hverju þetta? Hvað, náðu þið tvöndu? Eða. Málið það, við náðum 200.000 og það var bara í gærkvöldi. Og þá ætlaði Steppi að fara úr á ofan. Hvað dettið þið strax í hug? Nú bara eftir þetta. Eftir hennar hring. Hérna, þetta bara geðvegt. Samvinna. Það er máli. Gerir þetta aftur? Já, tímalega. Þetta bara ekki einn næst. Tekur ferðina með eika? Tekur ferðina með eika. Ja. Gott mál. Með spotta og leta hann draga. Já, hann kætti það alveg. Er eitthvað í mati? Það er búið að grilla fyrir ykkur. Víko grillaði. Erum við blóðuð ég bara til þetta? Já. Og með blóðum að borgara líka. Nú bara fjölmenna, tvöliða næsta við. Allir spurning. Varir þína mjúkar, sætar, svo heitur kos. Orð úr blómunum, hásinn, gullinn kross.